first son. If your papa no hustle, you go see wetin you wan come inherit. Go and labor. Everything belong to all the children. Thank you very much. Everything belong. In fact, before even the children, everything belong to my wife. Thank you. You dey hear me so? Thank you, Honorable Tajuddin. Say issue of say first born, first this, first that. Go and hustle, lazy nonsense. Go and hustle. If your father is lazy, if your father was a lazy man, will he have something to inherit? I see that they plenty sister Nimogbe now. They stay for their palace, they marry there, they bump there. No future, no vision, nothing, nothing. And now they bring these laws them. They bring this law, make the law not die, make the law continue. Because that na their office, lazy people. Ah, thank you. Go and hustle. Everything belong to the wives. Abeg, to start with, wetin be inheritance? Inheritance no too dey far-fetched. Na just a way wey person take dey get property, get money, get title after the original person kpai. Okay, so when the original person wey get the title kpai, Yes. person wey wan claim am, Inheritance go come take. Na im go be inheritance. Yes. So, but wetin the law of the Federal Republic of Nigeria put down about inheritance? And the thing no too dey far-fetched too, in the sense be say e don make am very, very clear for everybody to dey involved for this inheritance. Whether you be woman o, you be man o, everybody get the right to inherit according to section 42, where they talk say make nobody dey discriminate anybody. So you no go fit talk say because this person na man o, na this one na him be woman o, na since na woman, na this man na him go inherit. No, everybody go, for the matter of inheritance, everybody get the right to inherit. So according to the law, everybody get the right to inherit. Everybody, both man and woman. Yes. Oh, Jesus. But we don see situations where some cultural, you know, some cultures and tradition no dey really give women the opportunity to inherit from their papa. How do we relate that to the law and the constitution? Okay. First and foremost, make we start with the law. Okay. As borders to some part of the southern part of Nigeria. Okay. Like, if you go to the west, like the Yorubas, problem no too dey for that side. Okay. But when you come to the place where we dey really dey get this problem, na when you come to the place like the Igbo land, Okay. Igala land, you know. Edo nko? Yes, na Edo, Idoma. Na that place na im be real problem wey we get for this Nigeria. For north, we no too get much problem, especially among the Muslims, because Islamic law don make am very, very clear be say the woman go inherit half of wetin the male child dey entitled to. Okay, so for Sharia now, so if man dey entitled to two houses, woman go dey entitled to one. Yes, Sharia don already make everything simple. No problem for the anything inheritance, no problem for under Sharia. But for this, the place wey we dey get problem na our own, the cause of this few people wey I don mention and other people. Na im we dey really dey get issue. Like, there was a problem in Jos, Okay. where a woman, her husband die. I think Vanguard carry that story. Maybe as we go dey proceed, maybe another time I go look for that story, bring come. Where the woman, where she dey farm, because her husband don kpai, they come collect that land from her hand. Say e no go fit farm for that place where e dey farm since her husband no dey. So when you go to places like Igbo land and all those places wey I don mention, why I dey mention Igbo be say na dem be the three major tribe for the country. Okay. You go see say female children no even get say. Once papa die, na only the thing dey settle around and around the male children. But thank God for our law, as you ask me, say wetin be the law, the position of the law. Okay. The law don talk say nobody should be discriminated. If papa kpai or mama kpai, it's even so painful that even in some of these parts wey I dey tell you so, the property wey mama get, because of this patrilineal law wey be say, What you call a patrilineal? Yeah, where e be say na the inheritance dey based on the lineage of the papa dem. You understand? Na papa go get land, grandpapa go get, and all the rest. So the thing go tend to continue after the demise, when the man don kpai. So even the one wey the woman still hustle get, When the woman kpai, na the male children too na still dey come dey inherit. So, but the law don already state am very clear. E get one classical case, Ukeje against Ukeje, very clear say woman get the right to inherit from im papa. E get that right. Nobody fit stop am. No, they no fit discriminate that person for that area. So na im be the position of the law as regards Okay, but this, can the law supersede tradition and culture? Yes. That na where we dey get big problem. Can the law supersede tradition and culture? Can it be used? Eh? Like this one now, we don see cases where women wey their husband kpai, the husband family members dey claim everything. Is that what the law says? Anything wey be say e dey against public policy, wey dey repugnant to social justice, natural justice, equity and good conscience, anything wey dey against these things, the law na im go supersede. For instance, make I use this example, where man die, come leave im widow. The family come dey talk say the widow no go get right to where im husband. Okay, that example wey I give so for Jos, wey happen for Jos, wey Vanguard carry. That kind case, e dey against natural justice. So in that kind of area, anything wey no just go, wey you see say ordinarily, no common sense go tell you say this thing wey this person dey do no good, the law go supersede. Anything that has to do with discrimination, the law go supersede. You go say man get plenty property, na only the male child na im go get the right. You see am say that kind thing no good. Wetin go come happen to the woman? Anything wey you give to A, you give to B. Igbo people say, "Ihe ndị Ihe ndị ebe a, ihe ndị ebe o. Ihe ndị ebe a, ihe ndị ebe o. Okay, but barrister, why I dey talk this thing? A lot of people have been faced with challenges like this, and in some cases, they don't know where to go. And women na im dey suffer this inheritance thing, whether na from papa, whether na from husband. Some people don make am now law say if woman marry man and she no born man for that man, say she no get right to the property of the late husband. Is that true? No be true. How you go say because of say that is discrimination now? Maybe nobody should be discriminated because of gender. You cannot be discriminated because you are a woman or because you are a man. Even if woman die, the husband get the right to inherit. This thing no be just only women. Woman die, im property, im husband get the right to the property. No, make we no just dey say woman, make no be like say na woman something na we dey do. Woman, I don see case wey be say woman die. Are you with me? Yes. I don see case wey woman die. I don see case wey woman die. E come happen say the man no come fit inherit from the woman property. So na be the law dey general. You give here, you give here. You understand? So the woman wey be say e husband die, e get the right to inherit im husband. And the law go fit help am fight am. Ah ah, what are you not saying? So you go fit help person wey dey go through that challenges go court? Why not? Barrister Mitchell Mercy Abolo Ikediashi. Yes, it is na wetin law talk. Because today so many women dey weep, dey gnash their teeth. Those wey marry, wey be say after everything, the husband people go come drive am comot for house, inherit everything, claim. Very wrong. Some dey even get children. Eh? Some dey get children. The husband brothers and sisters go pack everything. They no go even give the children everything. So you are saying that by the law it's wrong. It's wrong. And another thing wey I wan still tell you be this, eh? You see those people wey be say they dey pursue them, many of them no dey talk out. Immediately e happen, they go dey lick their wound. None of them dey dey free to even go say, "Make I even go report these people." They go just sit down like that. Na ignorance. They are not, na im make this program dey so, so that dem go dey aware say dem get the right to get anything wey papa leave wey e no mention. Because papa wey dey alive or mama wey dey alive or anybody wey dey alive fit say, "Na you I give this gift. Na you I give this gift." Okay. Once dem give you that one, e don become your own. When that person kpai, that thing wey dem don give you no be issue again. Since dem don give, either they give you through maybe will, that one another So topic, but another will, will and this thing, how e dey, will fit supersede? Supersede wetin? No, will. Of course, will na wetin person write say I want make dem take administer im property after he don die, and who and who he wan give. He go tell say na, "Hey, this my house wey dey for here o, I give to my daughter. This one I give to my dog wey I love well well." You understand? So will na just wetin you go. Will na your personal testament. Na when will no dey, this problem dey always dey. Even sometimes when will dey, they go still go court. They dey challenge will na. But in all, for inheritance, everybody get right to inheritance. Okay, thank you. Barrister, before I open up the phone lines, because I know say a lot of people go wan ask question. Like we for Issele-Uku, our own pattern, I never too know, maybe because I know plenty things no dey for us to inherit. Who talk so? But I know say the first son dey inherit everything from the father, while the second son dey inherit everything from the mother. Ya bụ ka anyị si eme n'isi enu. Yeah, though. So how do you now relate that? What about the other siblings? If the elder son now decides to pack everything to himself, is that kind of case, can it be judged in the law court? Does the law have anything to say about that? Excuse me, you know why I dey laugh? The way you take put am say na the first one go inherit him papa, the second son, which is very, very true. The thing be say, the first son no be him go inherit everything wey papa get. He go share among him brothers and him sisters dem. Na wetin the law talk. The law for Issele-Uku. We dey, which one you dey ask me? Na Issele-Uku law. Say when dem keep bunu, I even do wele. So I'm bringing it down now, down now, now. The Issele-Uku level. What if the first son now decide to pack everything? You know say we don talk about natural justice. Yes. We don talk say anything wey be say e no good. You understand? Say the law go use, e go eye am, e go use bad eye look am. So the law dey look Issele-Uku culture with bad eye of inheritance. How first son only him go kpake everything wey papa get, and second son go kpake everything wey papa, like me now, mama get, my papa now make my elder brother kpake everything, make the second son kpake everything. Wetin go come happen to we, the other brothers, the other siblings? Yes. You understand? That is my question. Are we going to go empty-handed? No. The law say they go give everybody. You give here, you give here. So what if the person disagree? Like as Issele-Uku law be so, can it be taken up in the law court? Yes, now it can. It can. Na be that awareness wey we dey talk. Any aggrieved party among those our people for there can take im other siblings to court. And you know, if person carry you go court, no take am say the person hate you. Person dey fight for. If your wife, your daughter has the right to inherit, does their mother, who is the wife of their father, have the right to inherit from her own place? The woman can inherit from her father and also inherit from where she's married to. She can inherit in both, in the father's house and in her husband. Do you understand? She can inherit. She can inherit land from her father. She can also inherit where she's married. But if you look at even where the woman is married, who owns most of the things there? Is it not the children? The only thing that still goes back to the woman is what she gets from her father. Because what the father also, the husband has, belongs to the children. So to say, talking from the just periphery. So the place a woman can actually inherit and have a good inheritance is in her father's house. That is just, okay. Thank you very much. E be like we go do abridged version. We'll look at next week. Honorable Taj, you wan talk? Yes, now. You see, this tradition, eh? Thank God I'm a traditional man. Sometimes this tradition make us to be lazy. Thank you. First son, if your papa no hustle, you go see wetin you wan come inherit. Go and labor. Everything belong to all the children. Thank you very much. Everything belong. In fact, before even the children, everything belong to my wife. Thank you. You dey hear me so? Thank you, Honorable Taji. Say issue of say first born, first this, first that. Go and hustle, lazy nonsense. Go and hustle. If your father is lazy, if your father is not, if your father was a lazy man, will you have something to inherit? I see that they plenty see animal now. They stay for their palace, they marry there, they bump there. No future, no vision, nothing, nothing. And na dem dey bring these laws dem. They bring this law, make the law not die, make the law continue. Because that na their office. Lazy people. Ah, thank you. Go and hustle. Everything belong to the wives. Okay, that's how we wrap it up on Kairos.